Ал достор, хамма отырыс оқырмандары. Бүгін автосалондамыз. Kia K8. Kia K7-нен кейінгі осы модель. Kia K7 бұдан кейін шықпайтын болады. Салон осындай достар. Бұл су жаңа автокөлік. Кожа. Эко-кожа. Панорама жоқ. Бұл автокөлік 15 миллион теңгеде Кореядағы бағасы. Толығырақ дайректке жазыңыздар. Мұндан бір сенсор. Мына жерде сенсорде. Климат контроль. Трехзонный климат контроль. 360 камера. Мына жерде даже планшет. Кішігірім телефон. Осылай достар. К8 туралы толық мәлімет YouTube-қа жүктейтін боламыз.